Hey, correct, correct people, how una dey? Wetin dey happen? I hope say una dey enjoy una Easter. I don bring another gist come for una domot o. E don still dey shele for Ooni of Ife palace o. They say Ooni of Ife daughter mama, the princess Miwa mama, don vex like this, waka go for palace, say this one no go ever happen, say she no go gree o. Make I yarn una wetin dey happen. Una know say this woman wey una dey see so, eh, na since 2008, 2008 o, na when him born this pikin for Ooni of Ife. No, no be 2008, 2007, sorry. Na when him born this pikin for Ooni of Ife. This 2024 wey we dey go make am 17 years wey she born this pikin. So this princess wey una dey see so, very soon, im go turn 17 years. And na second daughter of Ooni of Ife. Na this woman wey born am. This woman wey born am o, since that time o, she dey pray, dey hope say they go make am wife that time. Maybe that time, Ooni of Ife never get money waga waga like him get now. So she no kukuma take am serious. But the thing be say, she dey for palace. In fact, she even get her own room for palace. People even dey surprised say that time wey be say dem dey bring out people wey go be Ooni of Ife wife, say they no bring her out. Everybody come dey say, "Where Olori Ajoke? Where Olori Ajoke?" That time I never know who be Olori Ajoke. I come dey ask, "Who be Olori Ajoke? Who be Olori Ajoke?" Na she be this. Now they say she don waka go palace, so we no know wetin dey happen. My people, make I tell una. Una know say since how many weeks now, na good good news we dey hear from palace of Ooni of Ife. Una know say Olori Tobi born, then they do naming ceremony, im gift am this one, plenty plenty good good news. And Ooni of Ife dey buy plenty houses, dey buy car, dey establish more, don buy university. You know, good good news. Now, na we don dey hear fight fight now. Say this woman, eh, hey, no be small thing o. But when you look am, you go know say she be quiet person. I no kukuma too believe wetin dem dey talk, say she go palace, go scatter everywhere, this one. We come dey ask say, why she go waka like this, enter plane from where she dey, waka go palace, go dey fight, go dey scatter anything? Na people, I no too believe that thing. Una know say Ooni wan make am wife now, Ooni wan marry am. Maybe na this kind thing now, as people don hear am now, say Ooni wan marry am. People wan come dey talk something wey be say e go spoil her name, or maybe they go talk say she no be better person. You know that kind thing. But no be am. The woman na better person o. Person wey born pikin for you for almost 17 years, and you never see am for social media come dey make noise o. And if you go her social media, if you go her Facebook page, you go see everything wey dey happen for palace, im dey post am. Im go just dey share am. Ooni of Ife, anything wey Ooni of Ife dey do, if you go im TikTok, na Ooni, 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 Ooni full am. If you go im Facebook, im dey share Ooni, even dey share anything wey concerning the wife too, to tell you say she no be that kind person wey people just dey talk. Maybe some people dey fear say if they make am wife now, she go use her humbleness get king like this. And she already don get king sef, because she don already born pikin wey dey almost dey 17 years now for palace. And na her pikin be that pikin wey una dey see wey Ooni of Ife dey hold for shoulder like this. The pikin fine well well, no be am, no be small. So I come dey say na wow, na every day quarrel quarrel dey come out for palace. And no be say na better quarrel, na wife this one go marry new one, this one no wan make this one marry, this one wan make this one, this one do this one. Omo, polygamy no good o, polygamy no easy. You know say even if say Ooni of Ife get plenty money, get everything, get car, get this thing, even though all the wives get everything, but polygamy no easy. Na fight fight, small thing wey no suppose cause fight go dey cause fight. Even say some of them no go dey fight physically, but inside them they dey fight with each other. No be say they go come out dey fight, But you know that kind thing. Person fit wear shoe now, this person go say, "Ah, be like na Ooni don buy am expensive shoe, e never buy for me o." Or this person go say, "Ah, she get better shoe pass me o." They go come dey, you know, dey do who go get better shoe pass. You know all those small small things. But my people, make we check am. This woman fine o, and she and her daughter resemble well well. Imagine the daughter na the one wey wear that thing wey she wear na orange, abi na pink? Na pink wey she wear o. But if you see am here, you go think say na she. You no go even know who be the mama. Two of them resemble. And see am where im dey with Ooni of Ife, you go see say im resemble Ooni of Ife. So my correct correct people, wetin una think? Una think say this marriage between Ooni of Ife and im daughter mama go still hold? Because e get plenty plenty gist wey we dey hear o. We go dey bring am small small for you guys. Know say e no good make una just rush the food like that. I go dey bring am, dey scoop am small small, make una dey chop. But my people, make una reason am. How many of una wan make Ooni of Ife still marry this woman? Or una no believe say she go still cope with seven wives wey dey already? Wetin una think? And im daughter fine well well. And I no know. They say anytime wey im daughter dey come palace, say she dey come with am. I no know. You know say everybody dey protect im own. But my correct correct people, wetin una think? Wetin una think? All these things wey dey happen for palace, e don too much. If Ooni wan marry 100 wives, make him marry. Any of Ooni of Ife wife wey say they no go marry another person, no be person dey before they marry am. So that kind thing, none of them even suppose talk, because they don already dey before they marry another person. Another person dey, they marry them. Then they marry another person. So na so king life be. King dey marry plenty wife. Any of them wey never ready, they no go suppose marry Ooni of Ife. E go marry Ooni of Ife wey be say if he wan marry 100 wives, he go marry. Wetin e dey complain for? E don enter, be say e don enter. So my correct correct people, na wetin I say make I come yarn una o. Wetin una think? Just tell me wetin you think for comment section. Abeg, make una no curse them, make una just comment jejely. Make una no insult anybody. Una know say today na Good Friday, na good good things una suppose to dey do. Una suppose to dey behave like good human being. Una dey hear am? Okay o, my people, abeg, if you watch reach here, you never subscribe to my channel, na beg I dey beg you o. Abeg, make you subscribe to my channel so that anytime wey be say I post video like this, na you the thing go dey hammer you for your notification say I don post video. You go be the first people wey go hear the gist. Una know say our tori dey sweet well well for mouth. My correct correct people, thank you for watching. I go see you now for my next video. Abeg, remember to subscribe o, and click on that notification bell so that you go dey get notification anytime wey we post video.